Ассалаумағалейкум достар, қазір біз GTA 5 ойын ойнауды ары қарай жалғастыратын боламыз, яғни нақтырақ айтқанда GTA Online. Yo guys, бүгін біз түркте жасаймыз, ол түркте бұнда жасағамыз, сізде ұмытқаны шығасыз, даже көмегені шығасыз. Оле, мен секіріп тұрмын, давай синхрон, давай, ебай! Тик көтті, тик көтті, ой, басынан. Келі атым, давай дайынсың ба? Давай сек, what the fuck, банк еп соқтың ой, ебай. Давай. Ох, ё-май, идеально. Дегенде жоқ. Дерзкий. Давай, мені кетіп бара жатыр, мерден слайд нормальный жасалса дерзкий болатын. Тіке тұрсын ба сен, дайын тұра берсен, оңға солай кетіп қамай. Оңға солай қиын сол. Давай, мен өз бара жатыр мүлейін. Давай, бұрып үйрен олы көрегет, бұрылмайды. Оу, ё-май, не тоғы қоған сияқты. Ағыт жағынан өтіп кеттің ғой сен. Давай, енді екінші попытканы идеальный ғып жасап тұстайық. Давай, оф, слайд стадым мен, слайд очень идеальный кетіп баратыр. Опана, жақында баратыр, давай дайында, оу, дерзкий кетті ғой кәрі, тиін деп. Оу, на жақта Маулин досымен бір нәрсесе атысып жүрма, әйтеуір дос үйге ойнап жүр, мен на жақта трюк жасап тастайым, ана туннельден өтіп деген сияқты акула деген вертолет сатып алған едім, бір ретте соны тест істетейік та, трюкке арналмаған ба, может арналған шығар, идеально. Опана, оу, мен қисын, мә саған, бой, қазір жарылады мен вертолетім, бірақ менікі мощный, бронированный ғой. О, машинаға кішкене логотип отыр, абай болу керек, бір машина баң етіп шығып жұлып кетпесе, бой, вообще жерге жабысып жүрмін ғой мен, до того вертолетім түтіндеп кетті ғой. Ар жағынан шыға алам ба, шығып че-то нормальный кетіп бара жатырмын. Дерзкий. Ой, машиналар келе жатыр астымда. Еще анау грузовиктер жұлып кетпесе идеально болады. Шығайын деп қалдым, давай. Шықтым бірақ. Қанша бес болып қалды. Енді біз қазір Маулин екеуміз келесі трюгіміз жасауға бара жатырмыз. Мына жерден мостың астынан өте салайыншы. Өшім елкім, мына управлениесі бір түрлі екен, оңға солға кетіп қала береді управление. Оу, емай, суға батамын мен қазір. Оу. Өтіп, қалай өттің сен? Білмеймін, дастиш жоқ көтті ойнақты. Давай сөй, көтерсей тағы еші, давай. Давай нормальный тұрым, келе бер енді, енді идеальный өтесін деп ойлаймын. Вообще дерзкий. Изи-пизи. Давай енді досың өтейін деп отырмын, ойлан қара. Анаң үш атмарыс төгіш бұтты анау. Бой, анаң қара, мәч. Мәу, лагающий. Like how your hands fill me up and down. Like how your touch send me off the cliff.